Kuo pau koā ke tau papitaiso he vai lahi ke fakakakato e ngaahi fekau, pea ka tau toki hū ki he langi? Ko e tali ʻikai. Pea ʻoku ou fakaʻamu heni ke tau sio ki he fakahinohino ʻa e Tohi Tapu kiate kitautolu ki he anga ʻetau hū ki he langi. Ko e ngaahi meʻa lalahi ʻe nima ʻoku ou fakaʻamu ke fakahinohino mei ai kitautolu ki he tali ʻikai ʻa e Tohi Tapu ki he fakakaukau ko ē kuo pau ke papitaiso kitautolu he vai lahi, koeʻuhi tokua ke fakakakato e fekau. ʻOku ʻiloa pe ko e fekau ʻa hai. Kae kehe, ko e ngaahi meʻa ʻe nima ko eni ʻoku ou fakaʻamu ke tau sio ki ai ʻi he polokalama ko eni, ko e ʻuluaki te tau sio ki langi. Pe ʻoku anga fēfē e hū ki he langi, ko e hā e fiemaʻu mei langi ki he kakai ke hū ange ki ai. Ko hono ua te tau sio ki he kakai kuo hū ki he langi, pe ko e hā e tuʻunga e papitaiso heʻenau moʻui. Ko hono tolu, te tau sio ki he tuʻunga ʻo e papitaiso he vai lahi ʻi he Tohi Tapu, pe ko e hā hono ʻuhinga meʻa naʻe fekau ai ke fai e papitaiso vai lahi. Pea ko hono fā, te tau sio, pea te tau fakatokanga ki hono mimio e Tohi Tapu, e ngaahi potu folofola ʻoku ʻomai ke fakatonuhiaʻi ʻaki ʻa e papitaiso ʻi he vai lahi, ʻo pehē tokua ko e meʻa ia ʻa e Tohi Tapu. Pea ko e fakaʻosi leva te tau sio ki he papitaiso ʻa Sīsū. Koeʻuhi he ko e konga lahi e meʻa ko eni tokua, ko e pehē, ko eni e papitaiso ʻa Sīsū, ko ia ʻe pau ke tau papitaiso. Ko e hā e papitaiso ʻa Sīsū? Mahuʻinga ʻaupito ʻaupito ke fakatokangaʻi. ʻOsi e papitaiso ʻa Sione, naʻe ʻi ai mo e papitaiso ʻa Sīsū. Naʻe talanoa pē ki ai ʻa Sīsū ʻi he lolotonga ʻo e talanoa e ngaahi kosipeli. Kae kehe, ko e ʻuluaki tau sio ki he langi. Ko e hā e fiemaʻu mei langi ki he kakai ke hū ange ki he langi? Fanongo kau lau atu pē ko Fakahā vahe 7 eni, pea ko e veesi 9 ki he 15. Potu folofola ko eni ko e taha e ngaahi folofola mahuʻinga ʻaupito ʻaupito kimoutolu ko ē ʻoku ʻi he Uēsiliana. ʻOku hanga ʻe Molitoni ʻo faʻu ʻetau ngaahi himi ʻoku aʻu pē ʻo nima, makatuʻunga heni ko e talanoa ki he ʻalu ki he langi. Ka fanongo ko Fakahā vahe 7 veesi 9 ki he 15 eni. Pea hili eni naʻa ku mamata, pea vakai ko e fuʻu kakai, ʻa ia kuo ʻikai faʻa lau ʻe ha taha mei he puleʻanga, mo e faʻahinga, mo e kakai, mo e lea kotoa pē, naʻa nau tutuʻu ʻi muʻa ʻi he nofoʻa fakaʻeiʻeiki, pea ʻi he ʻao ʻo e Lami, kuo nau kofu ʻaki ʻa e ngaahi kofu hinehina tōtōlofa mo e vaʻaponga ʻi honau nima. Pea naʻa nau kalanga ʻaki ʻa e leʻo lahi ʻo pehē, ʻOku mei hotau ʻOtua, ʻoku nofo ʻi he nofoʻa fakaʻeiʻeiki pea mo e Lami, ʻa e fakamoʻui. Pea naʻe tutuʻu takatakai ʻa e kau ʻāngelo kotoa pē ʻi he nofoʻa fakaʻeiʻeiki, pea ʻi he kau mātuʻa, mo e meʻa moʻui ʻe fā, pea naʻa nau faʻa fakahifo honau mata ʻi he muʻa nofoʻa fakaʻeiʻeiki, ʻo hū ki he ʻOtua, ʻo nau pehē, ʻĒmeni. Kei hotau ʻOtua ʻo taʻengata pea taʻengata ʻa e fakafetaʻi, mo e ongoongolelei, mo e poto, mo e fakamālō, mo e fakaʻapaʻapa, mo e māfimafi, mo e mālohi. ʻĒmeni. Pea naʻe lea ʻa e tokotaha ʻo e kau mātuʻa ʻo pehē mai kiate au, Ko hai ʻa kinautolu ni ʻoku teunga ʻaki e ngaahi kofu hinehina tōtōlofa, pea ʻoku nau haʻu mei fē? Pea ne u pehē kiate ia, ʻEiki, heiʻilo koe. Pea ne pehē mai kiate au, Ko kinautolu eni naʻe haʻu mei he mamahi lahi, fanongo, pea kuo nau fō ke hinehina honau kofu tōtōlofa ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami. Ko ia ai ʻoku nau ʻi muʻa ʻi he nofoʻa fakaʻeiʻeiki ʻo e ʻOtua, ʻo tauhi ia ʻi he ʻaho mo e pō ʻi hono fale tapu. Pea ko ia ʻoku nofo ʻi he nofoʻa fakaʻeiʻeiki, ʻe nofo ia ʻiate kinautolu. So, mahuʻinga ʻaupito e fakakaukau ko ia. Ko e mamata ʻa Sione ki he fuʻu kakai ʻoku taʻelava hano lau, nau tuʻu ʻi he langi, pea nau kalanga ʻo pehē, Ko hotau fakamoʻui ʻoku mei he ʻOtua ʻi he taloni, pea mei he Lami. ʻE mahino pē ʻoku mahuʻinga, ko e anga ʻena fakamoʻui kitautolu, fakahinohino kitautolu ki ai ʻe he Tohi Tapu. Kae kehe, pea ko e talanoa ia, pea naʻe tokotaha ia ʻoku lea mai mei he niʻihi ʻoku tuʻu ʻi he langi kofu hinehina, ʻo ne ʻeke mai kia Sione, pe ko hai ʻa kinautolu ni teunga hinehina, veesi 13, Fakahā vahe 7, pe ko ʻenau haʻu mei fē. Pea talaange ʻe Sione, Heiʻilo koe. Pea pehē mai leva mei langi, Kuo nau haʻu, ko kinautolu eni naʻe haʻu mei he mamahi lahi, pea kuo nau fō ke hinehina honau kofu tōtōlofa ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami. Kāinga, ʻoku ou fakaʻamu ke fakamahino ʻaupito ʻaupito, pea ko e fehuʻi ʻo pehē, te tau lava fēfē ʻi he langi? Tau lava fēfē ki he langi? Ko e tali ʻoku ʻomai mei he langi, ko e taʻataʻa ne tafea, ko e ivi ʻo e Lami. ʻOku ʻikai ke u fakaʻamu ke ʻosi ange hoʻo moʻui pea ke ʻalu atu ki he langi pea ke talaange, ʻŌ, naʻa ku papitaiso he vai lahi, pe ko e hā e siasi naʻa ke papitaiso he vai lahi. ʻE tala mai mei langi, ʻAlu mei heni ʻa e kau maumau lao. He ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ʻi langi ia, ko e pau ke tau papitaiso ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami, ke fō hotau kofu fakahinehina ʻi he kofu tōtōlofa. ʻI he hotau kofu tōtōlofa ko ē te tau tui ʻi he langi, ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami. ʻA ia, ko e fehuʻi ko ē, te tau lava fēfē ki he langi? Te tau lava ki he langi koeʻuhi kuo pau ke tau papitaiso he vai lahi? Tala mai mei langi, ʻikai. Te tau lava ki he langi Koeʻuhi kuo pau ke papitaiso kitautolu ʻi he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke fō ai hotau kofu ʻo fakahinehina. Meʻa hono ua, tau sio leva ki he kakai kuo hū ki he langi. Ko e hā e faʻahinga kakai ʻoku nau hū ki he langi, pea ne nau papitaiso nai ʻi he vai lahi, koeʻuhi ka nau toki hū ki he langi? Sai, ʻoku tau ʻilo mei he Fuakava Foʻou ʻa e ava mai matapā ʻo langi. ʻOku tau lava sio ki he fuʻu kakai ʻoku ʻi ai. Hangē ko e talanoa ko ē ʻa Mātiu vahe 17, he moʻunga hā fakakehe, naʻe hā fakalangi ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea naʻe hā mai ʻa Mōsese mo ʻIlaisiā, ʻo hā mai mei langi, naʻa talanoa pea mo Mōsese, pea mo Sīsū. ʻOku mahino ʻaupito foki, ko ʻIlaisiā, manatuʻi, naʻe ʻave e saliote afi. Tangata ko ē ʻoku mahino pē naʻe ʻikai ke papitaiso he vai lahi. Naʻe ʻave e saliote afi, ʻĪnoke, ko e tangata ko ē ʻoku talamai naʻe fononga pē mo e ʻEiki, pea ʻave ʻe he ʻEiki ki he langi. Naʻe ʻikai ke ha lau ke pehē naʻe pau ke papitaiso ʻi he vai lahi. Fanongo ki he lau ko ē, e talanoa ko ē ʻo e hā fakakehe, pea naʻe liliu ia ʻi honau ʻao. ʻO e ʻuhinga Sīsū, pea naʻe liliu ʻa Sīsū ʻi honau. Pea ulo hono fofonga ʻo hangē ko e laʻā, pea hinehina hono kofu ʻo hangē ko e maama. Pea vakai, kuo hā mai ʻa Mōsese mo ʻIlaisiā kiate kinautolu, ʻo na fealēleaʻaki mo ia. ʻA ia, ko e hā fakalangi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea naʻe hā mai ʻa Mōsese mo ʻIlaisiā mei he langi. Ko e ongo tangata ʻe ua ko eni, naʻe ʻikai ke papitaiso he vai lahi. Hono ua, ko e talanoa ko ē ʻoku fai ko ē ʻe Sīsū ʻia Luke vahe 16, kia Lāsalosi mo e tangata maʻu koloa. Sai, ʻoku fakalahi hono ʻai ʻe he kakai ʻo pehē ko e talanoa fakatātā. Ka ʻoku ou kole ke mou lau fakalelei ʻa Luke vahe 16. He ʻoku ʻikai ko e talanoa fakatātā, ʻoku ʻikai ke talamai ʻe Sīsū ko e talanoa fakatātā. ʻOku fai pē ʻe Sīsū ko e talanoa. Pea koeʻuhi ko Sīsū ko e tokotaha pē kuo haʻu mei he langi, ʻoku totonu ke tau hanga ʻe tautolu ʻo tali e talanoa ʻa Sīsū. Ko ia pē taha te ne lava talanoa mai kiate kitautolu ʻa e moʻoni ʻo e meʻa kuo hoko ʻi tuʻa faʻitoka. He ko ia pē kuo haʻu mei he langi, pea ʻalu ki faʻitoka, pea foki mei faʻitoka, ʻo toe foki hake ki he langi. ʻA ia, ka ko e talanoa ʻa Sīsū ko ē ʻia Luke vahe 16, naʻe pehē, pea naʻe pehē, naʻe mate ʻa e tangata paea. Pea fua ia ʻe he kau ʻāngelo ki he fatafata ʻo ʻĒpalahame. So, mahino, ko ʻĒpalahame ia ʻoku ʻi he feituʻu ko eni, ʻa eni ʻoku tau talanoa ki ai, ʻoku ʻi he langi. Pea mate foki ʻa e tangata maʻu meʻa, pea tanu ia. Pea hanga hake ia ʻa hono mata ʻi heli, ʻoku ongosia ia. Pea ne mamata kia ʻĒpalahame ʻi he mamaʻo ʻaupito mo Lāsalosi ʻi hono fatafata. ʻA ia, ko e meʻa mahuʻinga eni. Naʻe ʻikai ke papitaiso ʻa ʻĒpalahame, ʻikai ke papitaiso ʻa Lāsalosi. Ka ʻoku na ʻi he langi lō, na ʻi palataisi lō. Tau lau ki he tangata ko ē, e tangata kaihaʻa kau. Mahino ʻaupito e tangata ko ia, naʻa na pekia fakataha mo Sīsū. ʻAho ko ē naʻe pekia Sīsū. Talamai leva, naʻe folofola Sīsū ki ai, ʻoku ou tala moʻoni kiate koe. Luke vahe 23 veesi 43. ʻOku ou tala moʻoni kiate koe, te ta ʻi palataisi mo au he ʻaho ni. ʻOku hangē pē ke te mo te hanga fakaʻuhinga-keheʻi e ʻaho ni, ko e niʻihi ʻoku nau pehē nautolu ʻoku ou tala kiate koe he ʻaho ni, ko e ʻuhinga ki ʻapongipongi. Pe ko e ʻuhinga e ʻaho ni ʻoku lau ki ai ʻa Sīsū, ko e ʻaho ni ia ʻe toki fai ia he kahaʻu. ʻIkai, ko e ʻaho ni pē. ʻAho ko ē naʻe pekia ai Sīsū, naʻa na ʻalu ki he potu ko ē naʻe ʻave ki ai ʻa Lāsalosi ki he fatafata ʻo ʻĒpalahame, ko Palataisi. ʻA e feituʻu ko ē, ʻa ia naʻe mamata ki ai e tangata koloa ia, nofo meia ʻĒpalahame, pea mo Lāsalosi. ʻA ia, fakatokangaʻi ko e meʻa mahuʻinga eni. ʻE ʻikai ke papitaiso e tangata pea pehē, naʻe pehē ange ʻa Sīsū ki ai, fiemaʻu ke hifo ki lalo mei he kolosi ʻo kiʻi papitaiso he vai lahi, koeʻuhi ka ke toki haʻu. Naʻa na ʻalu pē ki he langi. Pea ʻikai ke ngata ai, kapau te tau fehuʻi ki he kakai he kuonga e Fuakava Motuʻa, mahuʻinga ʻoku nau ʻi langi foki. ʻA ia naʻa tau mamata ai kia Mōsese, ʻIlaisiā, ʻĒpalahame. ʻE fē kakai ko ia? Naʻe papitaiso kinautolu he vai lahi. Talamai kiate kitautolu ʻe Paula ʻi he ʻuluaki Kolinitō vahe 10 veesi 12. Ko e kakai ko ē naʻe haʻu ko ē mo Mōsese mei ʻIsipite, pea naʻe papitaiso kotoa pē ʻia Mōsese ʻi he ʻao, pea ʻi he tahi. Ko e ʻuhinga e talanoa ko eni hono papitaiso kinautolu, ko ʻenau hū ko ē he fuʻu loto tahi ʻo fononga he mōmoa, ʻo ʻalu ai ki ʻIsipite. Ka ko hono moʻoni naʻe ʻikai ke nau viviku kinautolu. ʻA ia ʻoku ʻi ai e kiʻi maʻuhala pē tokua ko e lea papitaiso he Tohi Tapu, ʻuhinga maʻu pē ia ki he luluku ʻaki e vai. Ko e lau ia ʻa e kakai ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ʻe nautolu e ʻuhinga e lea baptizo mei he lea faka-Kalisi, hono ngāueʻaki ko ē he Fuakava Foʻou, pea mo hono ngāueʻaki ko ē he talanoa e Fuakava Motuʻa. He ʻuhinga ko e ongo fakatātā ʻe ua ʻoku toʻo mai mei he Fuakava Motuʻa e papitaiso. Ko Noa, te tau toki sio ki ai ʻanai ange, mo e talanoa ko eni ʻo e kolosi ko ē ʻi he Tahi Kulokula. Naʻe ʻikai ke nau viviku, naʻe ʻikai ke pehē ke viviku e kakai ko ē he kuonga ʻo Noa, naʻe ʻikai ke pehē ke viviku e kakai ko ē, ʻa e toko valu ko ē naʻe fakaafe ko ē ʻi he ʻaʻake, naʻe ʻikai ke nau viviku kinautolu. Pea naʻa mo e fuʻu kakai ko eni, mei lau miliona naʻa nau kolosi mo Mōsese he Tahi Kulokula, naʻe Naʻe ʻikai ke nau viviki mo kinautolu ia. Koeʻuhi ka naʻa nau papitaiso, ʻa ia ko e ʻuhinga, naʻa mo e lea papitaiso, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ko e pau ke fō koe, ko e pau ke fakaviviku koe, pau ke fakameleuku koe ʻi he vai lahi. Ko e pē mo e papitaiso mōmoa ia, pea te tau toki sio naʻe ʻuhinga pē mo Sīsū ʻi heʻene papitaiso ko ē ʻaʻana. Sai, kapau te tau laka atu, mahino kiate kitautolu ko e fuʻu kakai kātoa ko eni ʻoku ʻasi mei he Tohi Tapu ʻoku nau ʻi langi, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻi ai ne papitaiso he vai lahi. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke fakatokangaʻi e meʻa ko ē. Tau sio ki he langi, talamai, fō hotau kofu fakahinehina he taʻataʻa ʻo e Lami. Tau sio ki he kakai ʻoku hao atu ki he langi, naʻe teʻeki ai pē ke ʻi ai ha taha ne papitaiso he vai lahi. Sai, ko e hā leva e tuʻunga e papitaiso vai lahi ʻi he Tohi Tapu? Pea ʻoku ou tui te tau ʻalu kotoa pē kia Mātiu vahe 28 veesi 19 ki he 20, folofola ʻa Sīsū, ʻoku foaki mai kiate au e mafai kotoa pē, pehē leva ʻe Sīsū, ko ia ke ʻalu ʻa kimoutolu ʻo fakalotuʻi e ngaahi puleʻanga kotoa pē, ʻo papitaiso ʻa kinautolu ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo akonaki atu kiate kinautolu ke nau tokanga ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻa ia ʻoku ou fekau kiate kimoutolu, pea vakai, ʻoku ou ʻiate kimoutolu maʻu ai pē, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻA ia ʻoku mahino pē, ko ʻenau ʻalu ki he ngaahi puleʻanga kotoa pē, papitaiso mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻe Tamai, ʻAlo mo e Laumālie, pea akonaki kiate kinautolu ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻo e Tohi Tapu. ʻA ia kapau ko e papitaiso ko ē, ko e ʻuhinga mai ki ai ʻa ena ʻoku ke fekuki mo ia, ko e ʻuhinga ke toe akonaki ko ia ha tohi kehe, Tohi Molomona, pe ko e tohi hā, ko e ʻuhinga e papitaiso ko ē ʻa Sīsū. ʻUhinga ʻa Sīsū ʻe akonaki ko ē ʻi he ngaahi meʻa ko ē ʻo e Tohi Tapu, ngaahi akonaki ʻa e kau ʻaposetolo. Kae kehe, pea ʻoku tau sio leva ʻia Ngāue vahe 2 veesi 38, ki he ʻaho ko ē naʻe hifo ai e Laumālie Māʻoniʻoni, hifo ʻi he kau ʻaposetolo, mo e fuʻu kakai ko ē toko 3000 ko ē naʻe papitaiso he ʻaho ko ia. Naʻe hanga ʻe Pita, ʻa ia, ʻoku ou tui ko e meʻa ʻoku fai ʻe Pita ai, ko ʻene hanga ia ʻo fakahoko ʻa e meʻa ko ē naʻe ʻuhinga ki ai ʻa Sīsū ʻi heʻene folofola. Pea hā leva ʻe Pita, pehē leva ʻe Pita kiate kinautolu, mou fakatomala, pea mou takitaha papitaiso he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ke fakamolemole ʻa e angahala, pea te mou maʻu mo e foaki ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA ia, so ko e meʻa mahuʻinga heni ia, ko e papitaiso, ko e fakatomala. Ko e fakatomala, ko ia ʻoku muʻomuʻa. Ko e fakatomala, pea fou mai e papitaiso, pea talaange ʻe Pita, te mou maʻu e Laumālie Māʻoniʻoni. Sai, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito, he ko e ʻaho naʻa nau maʻu ai ko ē e Laumālie Māʻoniʻoni. Naʻe hifo e Laumālie Māʻoniʻoni he fale ko ē ʻo Koliniusi, ʻa ia ko hono ʻave foki ia ʻo e lotu kiate kitautolu kau Senitaile. Pea naʻe hifo e Laumālie Māʻoniʻoni, pea foki ʻa Pita ki Selusalema. Mou manatuʻi ko e lotu ko eni ʻoku tau ui ko e lotu faka-Kalisitiane, ko e lotu ʻa haʻa Siu. Pea naʻe taimi ko ē naʻe foki ai ko ē ʻa Pita ko ē ki Selusalema, naʻe fehuʻia ʻe he kau ʻaposetolo kia Pita. Pe ko e hā e meʻa naʻe ʻalu ai ʻo hū ki he fale ʻo e Senitaile ʻo malanga ai, ʻo hifo ai foki e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko e fakamatala ko ē ʻa Pita ʻia Ngāue vahe 11, naʻe fakamuimuituku ʻe Pita ʻene pehē kiate kinautolu ʻi veesi 17. Pea kapau naʻe meʻaʻofa tatau ʻaki ʻe he ʻOtua kiate kinautolu mo kitautolu ʻi he tui leva ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Meʻa mahuʻinga tui. ʻI he tui leva ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e taha au koā naʻe kākunga ke taʻofi ʻa e ʻOtua? Ko ʻene ʻuhinga, ke nau tui, pea papitaiso kinautolu he Laumālie Māʻoniʻoni, hifo e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kinautolu. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga heni ko e tui. Pea pehē leva ʻe Pita ʻe he kau ʻaposetolo ʻi he veesi 18, pea ʻi heʻenau fanongo ki he ngaahi meʻa ko ia, naʻa nau tuku ʻenau lau ʻo nau fakamālōʻia e ʻOtua ʻo nau pehē, Tā kuo tuku ʻe he ʻOtua ki he Senitaile foki ʻa e fakatomala, koeʻuhi ke nau moʻui. ʻA ia, ko e meʻa mahuʻinga ia, ko e tui, hifo mai e Laumālie Māʻoniʻoni, ko hono tuku ia ʻe he ʻOtua ki he kau Kalisitiane, ki he kau Senitaile foki, ʻa e fakatomala, koeʻuhi ke nau moʻui. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ia, fakatomala, koeʻuhi ke nau moʻui. ʻA ia ko e ʻuhinga ko e vilitaki ʻa e niʻihi ko eni papitaiso, nau pehē kuo pau ke papitaiso ke fakakakato e fekau. Ko e ʻiloa pe ko e hā e fekau naʻa nau ʻuhinga ki ai. ʻOku ʻikai ha fekau ia meia Sīsū, ʻoku ʻikai ha fekau ia mei langi, ke mou papitaiso he vai lahi, koeʻuhi ka mou toki hū ki he langi. Moʻoni pē, fai pē kau ʻaposetolo, ka talanoa ko ē ʻa Pita. Talamai leva ʻe Pita ʻi he 1 Pita vahe 3 veesi 20, ʻa ia ko ʻene hanga ʻo fakaʻuhingaʻi ʻa e mahuʻinga ko e papitaiso vai. Talamai leva ʻe Pita, ʻi he fakamatala ki he kuonga ʻo Noa, ʻi he tatali mo e faʻa kātaki ʻa e ʻOtua ʻi he ngaahi ʻaho ko ē ʻo Noa, lolotonga ʻa e teuteu ʻa e vaka, ʻa ia ko ʻene ʻuhinga ki he ʻaʻake, ʻa ia naʻe fakamoʻui ai ʻa e tokosiʻi ʻi he vai, ko e toko valu pē. Fakamoʻui e tokosiʻi ʻi he vai, ko e toko valu pē. Pea ko hono tatau moʻoni, ʻa ia ko e papitaiso, ʻoku ne fakamoʻui eni ʻa kitautolu. ʻIkai ko e siʻaki ʻo e ʻuli ʻo e kakano, ka ko e fakamoʻoni ʻo e ʻatamai lelei ki he ʻOtua ʻi he toetuʻu ʻa Sīsū. So, ʻuhinga ʻa Pita, ko e tatau e papitaiso. ʻIkai ke viviku e kakai ko ē. Ko e mahuʻinga ʻa Pita pe viviku e kakai ko ē naʻe papitaiso. papitaiso ko eni. Ka ʻoku mahuʻinga kāpita ia ʻa e meʻa ko eni ʻoku ʻuhinga ki ai. ʻOku ʻikai ko e siʻaki ʻuli ʻo e kakano, ka ko e fakamoʻoni ʻo e ʻatamai lelei ki he ʻOtua ʻi he toetuʻu. ʻA ia ko e fakamoʻoni ki he toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. So, mahuʻinga kapau ko e papitaiso ko ē vai lahi, ka ko e teʻeki ke aʻusia ko e ivi toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ne hanga ʻo liliu hoʻo moʻui. Hangē ko e talanoa ko ē ʻa Pita ko ē, 1 Pita vahe 1 veesi 3, pea tā ke fakamālōʻia ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ko e meʻa ʻi he lahi ʻo ʻene ʻaloʻofa, kuo ne fakatupu foʻou kitautolu ki ha ʻamanaki moʻui, ko e meʻa ʻi he toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa ʻuhinga ʻa Pita. Ko e papitaiso ia ko ʻetau lea ʻaki, ko ʻetau fakamoʻoni, ʻetau moʻui. ʻIo, moʻoni pē, kapau. Ka ko e ʻuhinga ʻene pehē ko e fakatātā totonu papitaiso ia. Ko Noa mo e toko valu ko ē. Sio ki he, naʻe fakamoʻui kinautolu ko e meʻa heʻenau tui ki he folofola ʻa e ʻOtua. Nau heka he fuʻu vaka, ʻo nau muʻomuʻa kinautolu he fuʻu vaka ʻo moʻui ai. Sio ko e meʻa mahuʻinga ʻa e tui ʻa e niʻihi ko ia. Naʻe ʻikai ke nau viviku kinautolu, ka naʻa nau tui ki he folofola ʻa e ʻOtua, pea ko e meʻa naʻe fakaafe kinautolu ʻi he tō ʻa Loma. Sio, mahuʻinga, ko ʻene ʻaho ko e talanoa ʻa Paula ia, pehē ʻe Paula ia, ko e fekau ko ē ʻoʻona. Fekau foki ʻa Paula, ko Paula ko e ʻaposetolo ki he Senitaile. 1 Kolinitō vahe 1 veesi 17, hoko e fuʻu movetevete he siasi ʻi Kolinitō, pehē ʻe he niʻihi ko Paula kimautolu, Kīfasi, ʻApolosi, pea Sīsū e toenga ko ē, ʻa ia mahino ko e meʻa naʻe hoko, ko e kakai naʻe papitaiso, papitaiso ʻe Kīfasi, Pita, papitaiso, pea pehē leva ʻe Paula. He naʻe ʻikai fekau au ʻe Kalaisi ke papitaiso, ka ke malanga ʻaki ʻa e ongoongolelei, kae ʻikai ʻi he poto ʻo e lea, telia naʻa fakataʻeʻaongaʻi ʻa e ʻakau naʻe tutuki kia Kalaisi. Sio ki he mahuʻinga, ʻikai fekau au ke papitaiso, fekau au ke ʻalu ʻo malanga ʻaki e kosipeli, ko e hā? Ko e hā ʻoku kei mahuʻinga e tui? Tui ko ē naʻe moʻui ai e kakai ko ē naʻa nau heka he ʻaʻake. Ko e tui ia ʻe fiemaʻu ke moʻui ai ʻa kinautolu ʻe fanongo ki he ongoongolelei. Sai, ʻa ia ʻoku tau sio eni ki he mahuʻinga e papitaiso. Papitaiso ko e meʻa mahuʻinga ʻoku fakahā ʻe he papitaiso ko e tui. Kakai ko ē naʻe papitaiso ko ē ʻia Mōsese, naʻe ʻikai ke nau viviku kinautolu. Ka naʻa nau fononga mo Mōsese heʻenau tui ki he ʻOtua ko ē naʻa ne tofa e hala. Fuʻu kakai ko ē naʻe fakaafe ko ē ʻia Noa mo e ʻaʻake, naʻe ʻikai ke nau viviku kinautolu, naʻe ʻikai ke unu kinautolu he vai. Ko ia naʻa nau fakamoʻui kinautolu ia heʻenau tui ki he folofola ʻa e ʻOtua ʻo nau heka ʻi he ʻaʻake. Sai, ʻoku ou fakamolemole ke tau sio heni mo fakatokanga kimoutolu ko eni e ngaahi fakaʻuhinga hala ʻoku fai ki he papitaiso. ʻA ia foki ko e fehuʻi naʻe fai kiate au pē, kuo pau nai ke tau papitaiso ʻi he vai, koeʻuhi ke fakakakato e fekau. Pea ko e kiʻi veesi ʻoku faʻa ʻomai kiate au he niʻihi ke fakatonuhia ʻaki e fakakaukau ko eni, ko Mātiu vahe 3 veesi 15. Fanongo ko e lau eni ki he papitaiso ko Sīsū, Mātiu vahe 3. Pea toki haʻu ʻa Sīsū mei Kāleli ki Sioatani kia Sione ke papitaiso ʻiate ia. Mahino ko e papitaiso ʻia Sione. Ko e papitaiso ʻa Sione ko e papitaiso ia fakatomala ke fakamolemole angahala. Veesi 14. Ka naʻe taʻofi ia ʻe Sione ʻo ne pehē, ʻOku ngali mo au ke u papitaiso ʻiate koe, pea ʻoku ke haʻu kiate au? Pea lea ʻa Sīsū kiate ia ʻo pehē ange, Tuku ke fai eni. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga tuku ke fai e papitaiso, he ʻoku taau mo kitautolu ke fai ki he māʻoniʻoni kotoa pē. Pea ne toki tuku ke fai. ʻA ia ko e foʻi konga ko e fai ki he māʻoniʻoni kotoa pē. ʻOku tui ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai e kiʻi foʻi fakafekiki ko eni ʻoku talamai tokua, kuo pau ke fai e papitaiso vai ki he māʻoniʻoni kotoa pē. Sio ki he meʻa mahuʻinga, kuo pau ke fai e papitaiso vai ki he māʻoniʻoni kotoa pē. Sai, ko fē māʻoniʻoni kotoa pē? Meʻa ni, kapau ko e māʻoniʻoni, ko e tatau hoʻo māʻoniʻoni mo Kalaisi. Manatuʻi ko e māʻoniʻoni ʻa Kalaisi, ko e māʻoniʻoni taʻehalaia ia. Naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane angahala ia. Pea kapau ko e ʻuhinga hoʻo papitaiso ke fakakakato e māʻoniʻoni, kuo pau ke fai ki he māʻoniʻoni kotoa pē, ke ʻafungi koe ke pehē ko ē naʻe papitaiso tatau koe mo Kalaisi. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo angahala. Kehe e papitaiso ʻa Kalaisi. He ko e papitaiso ʻa Kalaisi, fakakakato ai ʻa e māʻoniʻoni kotoa pē naʻe tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ʻi he kuonga Fuakava Motuʻa. Pea kapau ʻe ʻomai pē kiate kitautolu, pea kapau ke tau ʻai hoʻo fakaʻuhinga, tau pehē, ko e papitaiso ko eni ko e meʻa ko eni kuo pau ke fai ia ki he māʻoniʻoni kotoa pē. Manatuʻi ko e kau angahala kitautolu ʻoku ō mai ke papitaiso. ʻIkai ke tatau e papitaiso ʻatautolu, ko ʻetau papitaiso ʻatautolu ko e papitaiso ʻo e fakatomala. Naʻe ʻikai ke angahala ʻa Kalaisi ke fakatomala. Ko e hā e angahala ʻa Kalaisi naʻe pau ke fakatomala ai? Ko e papitaiso ʻa Kalaisi ʻoku kehe ia mei he papitaiso. ʻIkai ke ʻomai e papitaiso ko ē ʻa Kalaisi ʻe Sione ko e fakasīpinga ia kuo pau ke papitaiso e māʻoniʻoni kotoa pē. Tokua kuo pau ke fai e meʻa ko eni ki he māʻoniʻoni kotoa pē, he naʻe fai ia kia Kalaisi. Māʻoniʻoni ʻa Kalaisi ʻoku kehe ia. Ko e meʻa māʻoniʻoni ʻaʻau mo au, ko e māʻoniʻoni tatau ia, ko e māʻoniʻoni fakamolemole ʻeta ngaahi angahala ʻataua. ʻA ia, ʻoku totonu ke tau ʻeke leva, ko e hā nai hono ʻuhinga ʻo e māʻoniʻoni ko eni naʻe fakamatala ki ai ʻa Sīsū, ʻene pehē, tuku ke fai ē, he ʻoku taau mo kitautolu ke fai ke māʻoniʻoni kotoa pē. Talamai ʻe Paula ʻi he 2 Kolinitō vahe 5 veesi 21. He naʻa ne ngaohi ʻe he ʻOtua, naʻa ne ngaohi ʻe he ʻOtua, ʻa ia naʻe ʻikai haʻane angahala, ko e feilaulau ʻi he angahala koeʻuhi ko kitautolu, kae hoko ai ʻa kitautolu ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻiate ia. ʻA ia, ko e ʻuhinga ʻene papitaiso ʻana ʻa Kalaisi, ko e ʻai ke lave kiate ia ʻetau ngaahi angahala. Ko hono ngaohi ʻe he ʻOtua ʻa e tokotaha naʻe ʻikai haʻane angahala, ke lave ki ai ʻetau ngaahi angahala, koeʻuhi ke makatuʻunga ʻiate ia ʻa ʻetau maʻu ʻa e māʻoniʻoni fakaʻotua. Sio ki he mahuʻinga. Kehe, ʻuhinga papitaiso ʻa Kalaisi, ko e ʻai ia ke lave kiate ia ʻetau ngaahi angahala. Ko e papitaiso ʻoʻou mo au, ko ʻeta tui ki he papitaiso ʻo Kalaisi. Koeʻuhi ko ʻeta ngaahi angahala naʻe lave kiate ia. ʻA ia ko ē naʻe ʻikai ke haʻane angahala, ʻa e māʻoniʻoni. Sio, naʻe fai ia ke māʻoniʻoni, koeʻuhi ke lave ki ai ʻeta ngaahi angahala, kae ʻalu ia ki he kolosi, ka ta hao ai, ka ta maʻu ʻe kitaua ʻa e māʻoniʻoni fakaʻotua, ko e meʻa ʻene ʻave ʻeta ngaahi angahala. Ko e mo e veesi ko ia ʻa Mātiu, Maʻake vahe 16, veesi 16, pehē, ko ia ia ʻe tui mo papitaiso, ʻe moʻui. Ka ko ia ia ʻe ʻikai tui, ʻe malaʻia. Sio, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ia. Ko e foʻi meʻa mahuʻinga, ko e pehē mai, ko ia ia ʻe ʻikai tui, ʻe malaʻia. He kapau te ke papitaiso koe, te ke tui koe. Te ke kei malaʻia pē koe. ʻE fanongo ki he meʻa mahuʻinga, ke mahuʻinga e tui. Ko e tui ʻoku tau maʻu e tāpuaki. Pe ʻe papitaiso vai koe pe ʻikai, ko eni ʻoku ou tala atu. Ko e meʻa mahuʻinga hoʻo tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Sai, ko Kalētia vahe 3 veesi 7 ki he 9 ʻoku pehē, ko ia, ke mou ʻilo ko kinautolu ʻoku ʻi he tui, ko e fānau ʻa kinautolu ʻa ʻĒpalahame. Pea ʻi he tomuʻa ʻilo ʻe he tohi, ʻe fakatonuhia ʻe he ʻOtua ʻa e Senitaile ʻi he tui, naʻe malanga ʻaki e ongoongolelei ʻi muʻa kia ʻĒpalahame, ʻo ne pehē, ʻe monūʻia ʻiate koe ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa pē. Ko ia ko kinautolu ʻoku ʻi he tui, ʻoku tāpuekina fakataha kinautolu mo ʻĒpalahame angatonu. Sio ki he tui, ko e ʻuhinga fakamalaʻia e taʻetui. Koeʻuhi ko kinautolu ʻi he tui, fakamonūʻia kinautolu fakataha pea mo siʻi ʻĒpalahame. Ko Sione vahe 3 veesi 5, ʻoku ʻomai ʻe he niʻihi ke fakatonuhia ʻaki e papitaiso vai. Ka fanongo ki he lau ʻa Sione vahe 3. Manatuʻi ko e talanoa eni ʻo Nikotīmasi. Ko e taimi lahi ʻoku ʻikai ke toe ʻilo ʻe he kakai ko eni ʻoku faʻa ʻomai e foʻi veesi ko eni, ʻa e potu folofola ʻoku toʻo mei ai e foʻi veesi. Foʻi veesi ʻoku pehē, pea pehē ʻe Sīsū, ʻa ia ko e folofola ʻa Sīsū kia Nikotīmasi. Ko e fehuʻi naʻe fai ʻe Nikotīmasi he veesi 4, ʻoku pehē, ʻe anga fēfē hano toe fanauʻi ha tangata kuo motuʻa? Pea pehē leva ʻe Sīsū, ko e moʻoni, ko e moʻoni ʻoku ou tala kiate koe, kapau ʻe ʻikai fanauʻi e tangata ʻi he vai mo e Laumālie. Sio ki he fanauʻi. ʻIkai ke pehē ange ʻe Sīsū, kapau ʻe ʻikai ke papitaiso ʻi he vai mo e Laumālie. He ʻoku ʻomai ʻe he niʻihi ʻo mimio e ʻuhinga e foʻi meʻa ko eni. Ko e fanauʻi foʻou eni. Hanga ʻe nautolu ʻo mimio e foʻi meʻa ke pehē tokua ko e papitaiso, kuo pau ke papitaiso ʻi he vai, ʻikai. Kehe e fanauʻi foʻou. Ko e meʻa naʻe ʻuhinga ki ai ʻa Sīsū. Kapau ʻe ʻikai ke fanauʻi ʻa e tangata ʻi he vai mo e Laumālie, he ʻikai ʻaupito faʻa hū ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kāinga, ko e fanauʻi, ʻoku ʻikai ke fai ia ʻaki e vai. ʻA e fanauʻi ko eni ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Sīsū ʻi Sione vahe 3. Koeʻuhi ʻoku talanoa ʻa Sīsū ia ʻi he ngaahi veesi ki lalo. Ko e fanauʻi ia ko eni ʻoku fai he Laumālie. Ko e meʻa ʻoku fai he Laumālie. Ko e meʻa ʻoku fanauʻi, ko e fanauʻi, ko e meʻa ʻoku fanauʻi kakano, ko e kakano ia. Ko e meʻa ʻoku fanauʻi he Laumālie, ko e Laumālie. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga ke hanga ʻe, ke toe ʻai ha vai, ko e papitaiso vai, tokua kuo pau ke papitaiso vai kitautolu. Fanauʻi ʻi he vai. Ko e meʻa ia ʻa e Laumālie ʻoku ne fai kiate kitautolu. Ko ia, ʻoku ou fakaʻamu ke u fakatokanga kiate kimoutolu ʻoku mou ngāue hala ʻaki e ngaahi potu folofola ko eni. ʻA e ngaahi potu folofola ko eni, Sione vahe 3 veesi 5, ʻa Mātiu vahe 3 veesi 15, mo Maʻake vahe 16 veesi 16. Feinga ke fakatonuhia ʻaki hoʻomou tui ko e kuo pau ke tau papitaiso ke fakakakato e fekau. ʻOku ou fakaʻamu ke fakatokanga kimoutolu, ʻa e fakatokanga ko eni fai ʻe Pita. Pea mou lau e kātaki fuoloa hotau ʻEiki ko e Fakamoʻui ia, ʻo hangē ko e tohi kiate kimoutolu foki ʻa hotau kāinga ʻofeina ko Paula, ʻo fakatatau ki he poto kuo foaki kiate ia. Pea ʻoku pehē foki ʻa ʻene lea ai ʻi he ngaahi meʻa ni ʻi heʻene tohi kotoa pē, ʻa ia ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa niʻihi ʻoku ʻilongataʻa, ʻa ia ʻoku fai ʻe he kau taʻepoto mo lotolotoua ke fakaʻuhinga kehe, ʻo hangē foki ko e ngaahi tohi kehe, ka nau malaʻia. Te mou malaʻia kimoutolu. ʻOku Ko hoʻomou hanga ʻo mimio e Tohi Tapu ke fakatonuhia ʻaki hoʻomou pehē, pe ko e tui ʻa ho siasi, pe ko e tokāteline ʻoku ke tui ki ai, kuo pau tokua ke tau papitaiso kotoa pē, koeʻuhi ka tau hū ki he langi. Sio ki he papitaiso, fakaʻosi ʻoku ou fakaʻamu ke tau sio ki he papitaiso ʻa Sīsū. Maʻake vahe 10 veesi 38, ʻoku lau ʻa Sīsū ki heʻene papitaiso ʻana, teʻeki ke fai. Sio ko e ʻomai ʻe Mātiu vahe 3 veesi 15 ko e papitaiso ʻa Sione. Ko e papitaiso eni ʻa Sīsū, talanoa ki ai ʻa Sīsū ʻia Maʻake vahe 10 veesi 38, pehē leva ʻe Sīsū. Naʻe pehē ʻe Sīsū kiate kinaua, manatuʻi ko e fehuʻi eni ko ē naʻe fai ko ē ʻe he faʻē ko ē ʻa e ongo tamaiki ʻa Sēpeti, faʻē ʻa Sione mo Sēmisi, kole kia Sīsū ke nofo muʻa e ongo tangata ki he toʻomataʻu mo hono toʻohema ʻo ka hoko mai ko e puleʻanga. Pea ko e tali leva ʻa Sīsū, naʻa ne pehē ʻe Sīsū kiate kinaua, ʻoku ʻikai te mo ʻilo ʻa ia ʻoku mo kole. ʻOku mo faʻa fai ke inu ʻi he ipu ʻa ia te u inu ai, pea ke papitaiso ʻi he papitaiso ko ia te u papitaiso ai. Sio, ʻoku kei sio fakalaka ʻa Sīsū ki he papitaiso, teʻeki ke fai hono papitaiso. Ko e papitaiso ʻa Sione, ko e papitaiso fakamole angahala, ʻa ia naʻe ʻai ke lave ki ai ʻetau ngaahi angahala, pea ʻoku fai ia ki he māʻoniʻoni kotoa pē, ko Sīsū e māʻoniʻoni, ʻoku ʻikai ha taha ʻiate kitautolu ʻe māʻoniʻoni hangē ko Sīsū. Pea ʻoku fai ia kiate koe ke lave ki ai ʻetau ngaahi angahala, kae ʻalu ki he kolosi. Ko e papitaiso eni ʻa Sīsū, ʻoku talanoa, ʻoku toe lea ki ai ʻa Luke, ʻa Sīsū pē, ʻa Luke vahe 12 veesi 49 ki he 50. ʻA ia ʻoku ne pehē, kuo u haʻu ke tuku ʻa e afi ki māmani. Pea ko e hā hoku loto, ʻo kapau kuo tutuni ia. Pea ko e veesi 50, ʻoku ʻi ai ʻa e papitaiso ke u papitaiso ai, pea ʻoku ou feinga kae ʻoua ke fai ia. Sio, teʻeki ke fai e papitaiso ko ia. Mahino ʻaupito mei heni, ʻoku sio fakalaka ʻa Sīsū ki heʻene papitaiso. ʻA ia ko e papitaiso ko eni ʻa Sīsū, ko e papitaiso fakataha mo e inu ʻo e ipu. ʻAho ko ē naʻa nau lavakiʻi ai ko ē ʻa Sīsū, naʻe pau ke ne inu ʻe ia e ipu. Ko ʻene lea ko ē naʻe fai ko ē kiate kinautolu, kia Pita, manatuʻi naʻe hanga ʻe Pita ʻo toʻo hake ʻene heletā, Sione vahe 18, tuʻusi hake e telinga e tamaioʻeiki ʻa Malekusi, pea hanga ʻe Sīsū ʻo fakamoʻui pea ne tala, pau ke u inu he ipu. ʻA ia ko e inu ʻi he ipu mo e papitaiso ʻoku ʻuhinga ʻa Sīsū, ko e ʻuhinga ia ki heʻene pekia. Ko hono ʻuhinga ʻoku talamai kiate kitautolu ʻe Loma vahe 6 veesi 3, talamai leva ʻe Paula kiate kitautolu, ʻikai ʻoku mou ʻilo ko kitautolu kotoa pē naʻe papitaiso kia Sīsū Kalaisi, naʻa tau papitaiso ki heʻene pekia. Sio, ko e papitaiso ʻa Sīsū, ko e papitaiso ki heʻene pekia. Ko tautolu kotoa pē papitaiso, papitaiso ki heʻene pekia. Pea ko ia, kuo tau tanu fakataha mo ia ʻi he papitaiso ki he mate, koeʻuhi ke hangē hono fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he mate ʻi he mālohi ʻo e Tamai, ke pehē foki ʻetau felakaʻi ʻi he moʻui foʻou. Sio, ko e meʻa mahuʻinga ē. Ko e papitaiso ko e ʻuhinga ko ʻetau haʻu ko ē ʻo tui ko ē kia Kalaisi, ʻoku fakakautaha ai ʻetau, lau ia ko hotau papitaiso. Sio, ko ʻetau tui kia Kalaisi, ʻoku lau ko hotau papitaiso ia kia Kalaisi. Pe naʻe papitaiso vai ia pe ʻikai, ka ko e meʻa mahuʻinga, naʻe tanu fakataha kitautolu mo Kalaisi, fokotuʻu fakataha mo Kalaisi he mālohi ʻo e Tamai, ke tau fai ʻaki ʻa e moʻui ʻoku foʻou. Ko e hā e kakai ia ʻai ko e papitaiso ko ʻenau siasi pe ko fē siasi ʻoku nau kau ki ai. Ka ʻai e papitaiso ia he Fuakava Foʻou, ko e fakaʻilonga ʻi tuʻa ʻo e moʻui foʻou ko ē kuo fai, hono liliu kitautolu kia Kalaisi. Pea ʻoku tau hū tautolu ki he langi, koeʻuhi ko e moʻui foʻou, ko e papitaiso. Sio, ko e fakaʻosi eni. Fakahā vahe 22, pea ko e talanoa eni ko ē, vīsone ko ē ʻa Sione, ʻi he tohi Fakahā, ki he fakatupu foʻou, ki hēvani, fonua foʻou, mo Selusalema foʻou, langi foʻou. Talamai leva ʻe Fakahā vahe 22 veesi 14 mo e 15. Monūʻia ka ko kinautolu ʻoku fō honau kofu, koeʻuhi ke nau faʻiteliha ki he ʻakau ʻo e moʻui, pea ke nau hū ʻi he ngaahi matapā ki he kolo. ʻOku ʻi he tuʻa ʻā ʻa e fanga kulī, mo e kau fai fakalouʻakau, mo e kau feʻauaki, mo e kau fakapō, mo e kau tauhi ʻaitoli, mo ia kotoa pē ʻoku ʻofa ki he loi mo fai ia. ʻOfa ki he loi, ko e kakai ko ē ʻoku nau maʻu e mimio e folofola ʻa e ʻOtua, tokua ke fakatonuhia ai kuo pau ke tau papitaiso, ka tau toki hū ki he langi. Ko Sīsū naʻe papitaiso, ko e māʻoniʻoni, ke lave ki ai ʻetau ngaahi angahala, koeʻuhi ke u ʻalu ki he langi ʻo nofo maʻu mo ia, ʻi hono fō au, fakahinehina hoku kofu ʻi he taʻataʻa ʻo e langi. ʻEiki, mau kole kiate koe ke tokoni mai muʻa. Tuku muʻa ke fō homau kofu, fakahinehina he taʻataʻa ʻo e Lami. Ko e papitaiso pē ʻoku fiemaʻu ke mau taau ai mo e nofo ʻi langi na. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.